pinia puthot nili VORENG Awarsai laso APHUTHAK si nali tumpan nang than pon ikpo lapen kopia VORENG Awarsai ma lapen ko ana vacancy si doma lapen kacharli ang deng ko an si naing ma lapen ke apply adet kemantu ben si kicing ma lapen kemantu adet si kijudi ma labang nali tum laso video arlo tek pon long ikpo lapen video ceng cia aprang nang litum LABANGSO YouTube channel long jong si akimilang polate nang litum subscribe ikon lapen adun head bell arjan hadui dakana litum berpon igdenon lalo polte monon fit kaprek ason update le once tame nang litum kilang long da praing mate kachini long da praing ya fan lo lapen non laso lapinia video long hello giveaway bang ke last lo kang ton lo lapen penap molom bang ke nili result bang pipit po lase nali tumta chepe haing tung polte laso video long nali tum comment mesen comment pi go lapen video bang nali tum share iknang po lapen LABANGSO channel bang to nali tum subscribe iknang po lala polte nali tum ki hai a chance bang ke do iglo lasi pada depend pen chethan pon lo nang laso VORENG Awarsai APHUTHAK le lapen nali tum video ki cheng pen kijut an langon lala polte nali tum klarda kalam chini ikpo tangte pangcheng lo nang lapen ladak ing sonsonia lam chithan pon lonang mate details lang pon lonang aprang senali tum ajopamen banali tum thek pon long podak Assam Fishery Department Recruitment lo 2022 lapen name of post bang fishery development officer and align grade pulo lapen dak number of post banali tum dapen thek pon long po number of post bang dak 32 ando nali tum dak thek pon long po 32 lapen dak name of department bang fishery development government of Assam lo lapen category wis vacancy bang langdam lo nang aprang si vacancy bang kan ansi dak kedoma lapen dak unreserved le dak 13 doi category lo lapo kung bang lapen lapu bang vacancy lo nali tum dak dak pen lang pon igo lapen OBC mate MOBC la tumhan le dak 9 an post do lapen SC tumhan le dak hini do lason dak thak si dak ST plan STP tumhanta hini do lapen ST hills tumhanta hini do lapen EWS la tumhanta dak hini do lasima du abang phile ninghang postame nali tum apply don igon lapen kilong le bang labang ka frega lam lo nili a video tin jong si VORENG Awarsai a video long sinili upload lo polote nili a video tin na long tapu iglo kilong le bang mo afida lam lo stame nali tum try don ik tame lapen aku cethan ponthunang dak salary APHUTHAK bang lapen salary dak PB4 bang 30,000 to 1,10,000 an dak longi lapen grand pay dak rest 12,700 lapen eligibility criterion of Assam Fishery Department Recruitment bang ke dak residency banali tum dak thek ponlang po law number 1 the candidate must be permanent resident of Assam arlo ke do abang pitum nang po lapen hini long ke tok bangke PRC bangke nang vek pola bangke jong se Assam arlo sido polote lapen voter ID employment exchange registration certificate lapen proof of residency along with the application form da bang nali tum kido bangke nang sotla lapen age limit bang nali tum dak thek ponlang po 21 pen aki kom takali lapen 38 pen aki ong takali sidak to iglo nali tum dak thek ponlang po lapen nali tum tala son details laing pula so video description along sta mi link bang nili pik det pula so link long ber penali tum langdam ikpit milo lapen la son thak sidak age relation to nali tum dak pen thek pon long po lang pon igo lapen education lang ahin langdam te kachar liang deng ko on skenaing ma pula nali tu Bachelor of Fisheries Science mate BFSC la degree ki ontang abang phu mate abang pinang po apen lason thak sidak penang anda ke tok do nali tum dak theklong lang pon ik deno lapen next bang ke application fee bang le langdam lo na application fee bang ke dak asap so ador bang ke dak so che da so se thek molong general mate EWS tomale dak 285.40 lapen SC ST OBC MOBC la tumhan le dak 185.40 paisa lapen BPL tumhane 35.40 lapen
PWBD latum phale dak 35.40 pesaan. Asik payment bang nalitum online si payment nang podak Google Pay Paytm ada credit card debit card payment nang po. Lapen kai apply ni proses bang nalitum pandak tok yalla la so dipsi. Madu abang pile apply dini putu nalitum kasto video long description long kami link long po apply link so dim nalitum berigo. Lapen new user mate register here put tok thek lang la so dim nalitum berigon. Dak ber igdet pen nalitum kinanya son nalitum register no lapen dat next bank online application but hek polong pol login dat pen fit nalitum so dim ber igo lapen details samo khaba nalitum dak pen fill up dunang po kinanya an documents nalitum upload igon lapen number 5 long bank nalitum payment nang po mate anam bang nalitum dak pen pinang po kon anma lapen dak number 6 long bank nalitum acknowledgement bang nalitum print dat nang po print out dat nang po application pen nalitum print out igden no jola hello a process bangke lasi madu abang pile ninghang postami apply dun igo jog dun igon lapen kilonglong le bangke la bange kapre galam los tame nalitum ninghang hang tum pelot nalitum try dun igo jos nalitum ninghang hi pelote bang ningke hang abang duta hai Karbi long adang ta benaan arat do Karbi atum ta las nalitum so video bang an master nalitum share igon Karbi long east west tame pachithang thainang laso APHUTHAK bangke lasi apply dun igon lapen non bangke important adet bang lang dam lo nang starting bangke dak 22 pensi start lo lapen last date of submission bang muachiklo 22 molam sidak bangke adet bange jutpo na sorni nalitum la an 22/09/2022 an bangke upload dula lapen payment bangke dak 24 an do jong sila sorni ka applier ni masih pidunun pulote last date of payment fee ban nalitum dak 24 an do last payment nalitum pi ingon lapen online application form bang dak 22 pensi dak long ikpo pini pensi lapen advertisement alo stame nili na PAKLANG pandak bor ipon po advertisement alo bang nalitum la screen along stame thek pon long ikpo jong sinalitum tan laing pulta nili fanang contact igon nili stame whatsapp long stame nalitum fan nang send ikpo dak take tok bang ke kaprek bang tok telo dakta nalitum la name of post fishery development officer nalitum dak thek molong polapen number of post bang dak 32 dolo lapen open category lahai hui stame nalitum dak ing civelo ke thek loni bang ke lapen salary mukhata ing civelo lapen education mukhata la son lo lapen adak nili nang thana teng lo stame nili fob na PAKLANG naing pumas PAKLANG nang koklo athema kaprek penana bang fitum bang matha thai la so requirement bang fake puta hai stamil hai bang fake fe nili PAKLANG pon anta lapen nili kaita proof pen sidang PAKLANG klang lapen dak son no nalitum thek pon long po la application fee kan ans ning mala tang sivelo ke tok lapen dak du olang ke tok la sinalitum ka apply ning process nda dak nalitum thek pon long thai po dak ke tok du ola sinalitum so pdf jong sinaing pulten nili fan WhatsApp na humri gon la so video description along si contact info anta do thailo ko son sidang contact ning ma la ta nili chipik thailo lapen pinia video lang bang la ansing ton pon jogjidat po la sila so video ke lang pen stamin nalitum asap so bang chini ikpo mate thek ikpo sining thelo lapen son video ke lang long bo mi afan nalitum labang so channel bang subscribe ik nang po lapen adung head bell arjan tu di dak nalitum ber igdat nang po la lo polte non aprang ke wangi an information to nalitum long da prangi afano la hello lan chotlo la se pinia video long bang la se kadu ka beta dome thakme nilhin mate Karbi teach 2.0 youtube channel la hin pen stame KARDOM